normal. Esei ta normal. Esei ta no? normal. Sí, ta existi caba. Pero, Pero- e biaha aki mi no ta wak ku nan a tuma e regla ei mas na streng. Ah, ja. Ta tin un tardamento cierto caminda, ta tin problema cu coriente, ta tin diferente conan cu a pasa cu esunnan cu tawata den publico por a wak cu a pasa durante e evento cu no ta conan cu bo ta premira. Normalmente eigenlijk loke ta wordo haci ta bo ta mientras un banda tocando e siguiente banda cu ta patras por cuminsa set up caba nan computer, dus nan sistema cu nan caba loke ta e parte mas dificil. Ora un musico yega cu un guitar of algo asina ta mas facil, pero e parti ey di loke ta electronica, sistemanan, nan por a cuminsa set up prome caba mi sa si esaki a tuma lugar e bia aki. Cierto bandanan si, cierto bandanan no, otro bandanan na, dus specialmente bisa then again e ta un cooperacion entre e banda cu ta bahando for di escenario y esunnan cu ta subiendo ariba escenario, cu bo tin cu bisa nan hey bo tin tanto minuut pa ruim op, tanto minuut pa set up y pasobra bo tin cu duna un fair amount of time y chance na e otro banda cu ta bay presenta pa set up mesun bon cu esun Stage prome, coordinator bo pasobra tin. tur hende tin e mesun derecho pa ta ariba escenario, nan tur a traha mesun duro pa ta ariba escenario. Y si e prome cay laat e di dos ta cay laat y asina e efecto keda. Exactamente, y toch wel Stichting Musica a cuminsa basta op tijd pa locual cu tawata e festival ya pa ocho ora y mei. Despues cu nan haci full e intro cu tur e conan cu nan mester a haci, himno en alles, pa ocho ora y media caba e prome banda ta ta riba escenario. Dus nan a cuminsa Na ora. hopi na ora. Unico cos cu mi ta haya un tiki jammer cu a pasa y e tawata net cu Tsunami, tawata cu e dos cantantenan a cay for di escenario. Hopi hende ta bi- ta Sí. Kiko Dilanti ta o na pasa? banda fu? Dilanti, dilanti, dilanti. dilanti. Nan a kai dilanti, pa lokual ku tabata Daddy Bass den meimei di su presentashon, el a bai pa hala un tiki pa dilanti i el a kai full for di escenario, el a drenta bou di e stage i mi ta haya jammer ku lo Kai, full, kai, kai, full. kai. El a kai El a hopi duro. confundí e paña di e monitor di e speaker, el a confundí e nan dal su pia Cu e no mester a dal y el a bay abou. Sí. No, El a lo- kere e ta mas largo, toch? Correcto, esey ta locual cu a pasa. Net in punto ey tambe mi ta ta biniendo. Antes, festival tabatin semper un rand poni, un borchi, cu ta marca e rand di escenario. E biaha aki, e escenario tabata completamente diferente cu e añanan anterior pa motibo di budget, dus nan ta bezig ta purbando cosnan nobo, pero nan no a pone algo pa indica Hey, bo sa esaki ta e rand. Kòrda ku den meimei di un presentashon un hende ta asina hype ku nan kier ta mas serka di e públiko, nan kier hasi nan máksimo esfuerso. So parti di e entertainment i kon e crowd ta reageer ku bo kansion den momento ei tambe ta hunga un ròl riba e puntuashon final pa bo por gana e festival. Dus kiko a pasa en bèrdat e biento ta ta lanta e kòrtina di tal forma i e lusnan ta ta poni di tal forma ku e monitor mes ta ta mustra mas largo. Sí. Ku si bo ta riba escenario, bo ta bezig ku tin luz den bo kara i tin un luz ku ta dunando un sombra ariba e monitor, ta pone ku ta ta parse ku e stage ta mas largo ke men Daddy Bass a bai stap i el a mes totalmente su paso einan i el a gewoon bai stret Bai abou. Stret abou. Stret Easy abou. B tambe. Sí. I esei Mesco. tambe a pasa ku Easy B n'e otro banda di escenario. Lokual ku ta Mi a haya jammer ta ku bo ta wak ku e personanan a kai, mi ta komprondé ku tin reglanan ku un banda no mag di stòp nan kansion zomaar, pasobra esei ta ta pasa hopi den pasado, i awor ki nan zomaar, pero mi ke men bo ta wak ku un persona a kai. Mi ta bisa direktor musikal, stage coordinator, stichting musika, presidente di hurado, tur hende a faya einan un kaminda pasobra uno, E stage surant no ta ta marká. Dos, ora ku un hende kai, bèrdat, Bo tin wak ki bo pasí. tin ku wak kiko a Klaro. pasa. Bo tin derecho di para e músika, Klaro. kibra e regla, i asina ni nan nan paso kiko ta e seguridat di un persona ta na promé lugá. El a subi Danki kanta Dios, atrobe. danki Dios nan nan a kai. Ya no a Nada kibra nada. grave no a No a pasa. pasa. En berdad si, bo por bisa nan a kai, bo por a wak manera bay mas duidelijk ku Easy B su karson a kibra. Asina mes el a sigui. Pero e manera ku el a kai, yu hende no sa kon duro el a kai, ku el a lastima su kurpa i e no por a lanta su kurpa bek di biaha na e momento ku el a kai. Na e momento ku el a kai, publiko ta bay den shòk, publiko no por leef mee mas ku bo tampoko pa bo kansion, pa bo por haya e extra punto nei ku kisas por hunga un ròl ariba e desishon final. Dus mi ta E ta spera. durante su calypso, no? Durante su calypso el a kai y el a gewoon sigui canta. Pasobra e tata purbando di pusha su mes pa subi bek escenario y e no tata por a haci esey. Door cu el a cay y nan tata purba dilante anto door cu e mester sigui canta y nan no a dunele autorisacion pa stop y p'e no perde su punto, el a sigui canta. El a After sigui all, canta gewoon. El a sigui canta. After all, y hasta el a haci joke en cuanto esey cu, hey, I fall, I fall on the stage. Y el a gewoon sigui canta. Pero en berdad mi ta haya tin cierto Dolor. detayenan cu mester tene cuenta cune. Y esaki mester ta un alerta pa hendenan cu ta organisa festivalnan. Danki Dios nada erg no a pasa, pero si ta den un caso mas erg, cu e persona a keda hopi mas herida. Ken ta cubri e gastonan? Kibra un pia, kibra Mi algo. lanta un Sí. caso contra e festival pasobra mi a cay No durante tin un seguro, presentacion. of si? Bo no tin seguro. Mi no sa si no tin Bo seguro. tin seguro, bo no tin seguro, ken ta bay cover mi gastonan? Dus e ta un alerta pa locual cu ta Stichting Musica y e musiconan bosonan uni y pone adilanti si pasa cu den futuro un hende cay atrobe, Kiko ta wordo haci si e reglanan ta wordo kibra of e reglanan ta wordo cambia. Yes. Pero all in all, un tremendo anochi. Unico incidente tabata esey y e parti di e muziek, cu ta tin fayo tecniconan y mi ta haya nan a rek e hopi pasobra resultado ta ta casi pa Cinco cinco y or, mei. cinco or y mei di mainta y e hendenan ta super cansa. Bo a bay di ocho or di anochi pa presencia un festival y a ta caba te cinco or y mei y Tòg mi ta haña no ta tin mesun hopi banda i mesun hopi Dus den otro palabra, bo ta haña presentashon ke ku por antes. rekla mas lihe. Sí, si no ta ta pe Mas fayo trempan. téknikonan Pero i tambe- pa e wisseling di kada banda, e lo a bai hopi mas lihe. Ator, atrobe, e ma- e, e tempo, e weer, e dianan, otro actividadnan riba e dia aki. Falta di promoshon, tur e konan aki tambe pone ku e lugá no ta ota manera e ta kustumber di dje. Dus e hype promé ku evento pa Crea e ambiente no ta otro te manera tur, tur otro aña. Mi sabe, By haci the algun way- entrevista tambe, no? Jeremy, Sí. bo kier bisa algo? Presidente di jurado pe anochi tabata señor John Hassel, hombre ku ta papia di presidente di jurado, i e timekeeper tabata señor Orlando Quant. Yes. Bo sa ki mi ta haya great, mi ta bay haci un comparacion entre dos festival. Festival di Tumba di Corsou y festival akinan na Aruba. Bo wak na festival di Tumba nan tin un holoshi. Poni pa Grandi. manera que cantiga cuminsa, pap, bo ta wak e, Grandi. e tempo. Esey lo ta great pa si nan lo por incorpora esey tambe aki nan na Aruba. Sorry, tur Antes hende ta ta asina. wak. Antes ta asina. Ta tin oloshi. Sí. Mi no sa biaha aki, ami no bai, dus mi no por bisa nada. No, ta dice. wata tin e biaha aki. Dus pesey mi ta bisa tin cierto detayenan. Boso corda marca e rand di e stage, por Poniendo favor. e, ora e ta, e ta mas transparente tambe, no? Dus bo ta, bo ta wak kiko, hey, Sí. No, el a pasa, dus hey, tin chance ku el a perde punto no. Sí, y a pesar ku nan a splika sí, meneer Hassel, mi ta acorda den un otro interview el a splika kon e sistema di puntuashon ta traha. Y mi ta sigur ku e aña aki dor ku nan a haña tanto kritika en kuanto e sistema di puntuashon, el a bisa ku nan ta purbando di hasi un manera ku nan por splika e musikonan kon e sistema ta traha. Dus hasi un anochi informativo pa asina nan tur hende ta bon informa y esei ta un bon manera pa kuminsa. Pero si pa den futuro Stichting Musica tur hende boso tene cuenta cu e incidentenan cu a pasa djasabra. Un bes mas danki Dios nada erg a pasa Easy Bini tampoco da di beis. Pues e por a pasa kisas cu un otro un otro cantante di mas edad cu si por a fractura un weso. Sí, Cu si sigur por a cu por a sí. pasa conan mas erg y en berdad nan no mester pasa e monitor pero bo tin cu cora cu den emocion di presentacion cosnan por pasa y bo mester ta prepara pa cualkier incidente. Juist. Gerald, bo kier a bisa algo? Mi kier a bisa cu mi kier a puntra Nan si el a ripara cu e grupo di hurado a manda un mensahe basta cla pa e organisashon ku a organisá e evento, esta Stichting Musica. Dor di wak tabata tin vários bon kalipso i mi tin ku bisa tur e resultado di e kalipso tambe ta un bon resultado, bo por a bo por a skucha e resultadonan, pero notable ta e ganadó E Galloway, den e intro di su Calypso e ta ataká e Stichting Musica direktamente di no a take care pa nan durante e pandemia manera ku ta supositá. Dus di sikiera duna atenshon nan manera un un virtual call. Esei ta bin den e kuplet. E ekipo di hurado votando. completamente den direccion pa Galloway gana e cancion aki tambe ta nifica cu nan ta mandando un mensahe cla pa e realidad ey cu Galloway ta pone den su den su coupletnan. Na final di e cancion Galloway ta touch e topico tabu, lo bo bisa tabu of no, e topico di Anthony Gario. Den e cuerpo di hurado tambe nan ta approve e cancion di cual e ta gana y esey ta a pone mi pensa cu e huradonan ta mandando un mensahe basta duidelijk. Sí, ta tin cierto cona manera bo ta bisa cu a wordo menciona y a wordo bisa di un forma toch indirect y e ta keda e ora y nan awor aki nan un bes mas, manera cu mi ta bisa n'e musiconan cu tin derecho pa protesta y bisa cu nos kier cambio pa locual cu ta e statutonan di Stichting Musica y Stichting Musica di su parti tambe awor aki nan tin hopi trabou pa bay haci pa mehora locual cu nan a bin ta haci cu ta e cambionan cu mi ta haya hopi di e cambionan ta positif. Pero semper tin cierto detayenan cu kisas n'e momento di emocion of di preparacion, di drukte, bo no ta corda ariba dje. Pero bo tin cu semper pensa cu, ey, kico por pasa si tal cos pasa? Kico por haci si esey mester haci? O kico nos ta bay haci si tin hopi hende cu ta bay bin cu hopi stoel? Nos ta bay traha un seccion pa stoel anto un seccion pa hendenan cu ta bay ta para so. Dus, eseynan ta tipo di detayesnan. Ku nos mester kuminsá na tene kuenta kuné pa djis nos sigui mehorá lokual ku ta e Kaiso i Soka Monarch i tin hopi spekulashon rònt pa lokual ku Mane Indro a bisa ku nan kier e Road March bèk pasobra e Soka awor ki nan nan kier bai definié den futuro pa dos diferente kategoria ku ta Groovy Soka i si mi no ta herá mi no ta kòrda e nòmber Power Soka. Power Soka korekto ku ta dos diferente tipo di soka i bo tin ku kòrda ku No ta tur Rubiano ta papia un bush English. Aru. Kiko ta pasa ku bo ta haya hendenan ta bai dumei mas lihé na un road march pasobra nan ta sinti ku nan por bruhé mas lihé ku un papiamento. Ja. Ku bo bai pone un power soca ku un groovy soca ku bo ta bai sinti manera ei ta sierto hendenan ku tin sierto maneranan pa spreek uit e palabranan so por partisipá, siendo ku e ta un festival pa komunidat kompleto. Ah, maar wat tambe e, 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 loke Claudius Philips tambe publica. Sí. Y el a papia over di punto aki tambe, di festival tambe, ku e ta bisa ta sinti falta tambe di parti aki. Mi ta bisa, oké. Dus otro aña nos bai Claudius ta bai participa atrobe pa asina um, engrandece nos cultura, pasobra bo tambe ta parti di e cultura. Sí. Esei lo bai pasa, bo ta bai haña e tambe lo bai dicidi di, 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 di Wa, yuda e cultura. Lord pasobra Boxu a nos tur por humano y kibra critica, e no? Lord Box a kibra e bariera ei den añanan na final di añanan setenta kaba dor di bin ku varios kansionnan kompleto na papiamentu, manera Basha Awa Bai, Korekto. i mi por menshoná un kantidat di tema di Lord Boxel. Claudius a kuminsá hinka e influensia di nan dos idioma den otro, pero si bo skucha Road on Fire, Road on Fire ta full na ingles i tòg el a bira un klásiko di Aruba su karnaval. I e ta hoort erbij di tempo di Road March, dus e parti di ku e mester mi no ta komprende dikon. Yes, esei ta kai parti di lokual ku ta reglanan i kambionan ku a bin met de tijd. Ku sea bo ta kulpa un hende òf bo ta kulpa bo mes komo músiko ku ta partisipando, pasobra e persona ku ta kompositá e kansionnan ta e ta esun ku ta pone letra. Korekto. Dus e ora nan e ta keda un kombinashon di tur hende, koperashon di tur hende pa asina nan Nos mehorá i drecha konan ku no a bai bon, ku mi ta sigur ku nos kier wak pa bai mas mihó otro aña, pero si pabien un bes mas na Stichting Musica, un otro Kaiso i Soca Monarch 2023, e ta ta gewoon hopi great ku patras di backstage bo por a gewoon wak Músikonan di diferente banda kon tur hende ta kombersá ku otro, nan ta interaktuá ku otro, nan ta duna otro nan opinion, hey, bo kansion ta ta bon, how about this, how about that, dus e tabata hopi great, un ambiente hopi ameno. Backstage pa tur esnan ku ta even wonder kon e ta backstage, e ambiente backstage ta gewoon Tremendo. úniko. Sí. Nice. Nos Bank tin e algun, voorbeeld. nos tin algun entrevista? Bo tin, Gerard? Sí, bank e voorbeeld di backstage. Nan kinan ta entrevistá Vamos. Wel, e tabata un feeling Daddy Bass. tremendo pasobra ya e e publico a biba bon cu e cantica. Ya, accident chikito a pasa, pero nos a lanta bek bira mas brabo ainda, dus e tabata bon. Ya, esey, si bo ken mi pasa completo e entrevista of so Alex di con mi coge pida algun pida. Sí, mi a bisa pida pida so ta diferente entrevista mi a logra Sí. haci e anochi ey y no ta di. tur hende m'a logra, pasobra tabatin hopi participante. Un si mi kier a manda un pabien, un thumbs up pa e dos unico hende muhernan cu a clasifica pa locual cu ta e final. Dus cu ta Rujane Landayeta Lady LaRouche y tambe Tania Helder. E dos unico damanan cu a representa nos hende muhernan hopi bon e anochi aki. Dos so. Y ata e dama ki ban cune. Te dia di awe mi no sa con nos ta Ah no, wara, esey no. Lurish. Bon dia tur radio oyentenan, super super feliz pero si mi mester bisa cu otro aña lo mi kier wak si mas hende muher on stage dus ya esaki tambe mi pa encurasha mas hende muher pa duna pa asina ki nan empower tambe nos hende muhernan den e festival. Esey ta Lady Activate no? Yes, Lady LaRouche. Raquel, wou bo participa otro aña? Tambe Nan a conversa cu Easy B entre otro y ya e ta e ta menciona. Man finally we outside so you don't know we back on stage and we doing we thing because we outside and we liming for su. Dosha. Y tambe Nan a conversa cu Galloway y Galloway ta bisa. Yeah, you know man, it feels great, you know, to be back on stage, you know what I mean? Being back, seeing some fans and friends and thing, you know what I mean? Feeling the stage, so it's a great feeling, you know, being back after 2 years. So awesome, awesome feeling, gotta give you that. Ja, entre otro algun di e artistanan cu a presenta e anochi cu Nan a entrevista. Juist. Bon, nos ta bai na e parti importante. Ki rato sa bek cu mas informacion pa boso.